Fulan Dezembru tinan ne'e, Governu Konstitusionál dasia sei reativa atividade grupu arte marsiál no grupu arte rituál. Governu Konstitusionál dasia, liuhusi Prezidente Komisaun Reguladora Arte Marsiál, KRAM, Octávio da Conceição hateten, posibilidade fulan Dezembru, governu sei reativa grupu arte marsiál no grupu arte rituál. Prezidente KRAM hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha sede suku Manleuana, sesta-feira ne'e, hafoin diálogu ho juventude no inan-aman iha suku refere. Octávio hateten, governu iha ona planu atu reativa fali prátika arte marsiál depois de mandatu rezolusaun númeru 22/2025 remata. Maske nune'e, prosesu reativasaun ne'e depende ba komportamentu treinadór, inklui membru sira nian. Institusionál ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha ona planu atu reativa fila fali prátika arte marsiais depois de mandatu rezolusaun númeru 22/2025 ne'e remata. Agora, kona-ba prosesu reativasaun, depende ba komportamentu treinadór sira, membrus da organizasaun arte marsiais sira, hotu-hotu nia komportamentu. I governu liuhusi KRAM sei avalia para depois fó paresér tékniku sira ba Konsellu Ministru hodi haree fila fali. Servisu sira seluk ne'ebé mak husu atu membrus no treinadores arte marsiais sira kontinua kolabora ho autoridade seguransa, liuliu Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste, atu koordena ho komandu sira, liuliu iha nivel aldeia no suku sira, ho OPS suku sira, atu hatudu sira-nia komportamentu ba dixiplina hodi respeita orden públiku sira. Ho nune'e maka governu bele haree katak iha posibilidade ka lae. Iha posibilidade atu reativa, depende ba sira rasik. Bem, governu iha tinan hirak ba kotuk, Komisaun Reguladora Arte Marsiais prodús segunda diretiva KRAM. Kona-ba atu reativa fila fali prátika arte marsiais, ita sei hahú fali prosesu re-rejistu. Prosesu re-rejistu i hotu-hotu tenke prenxe kritériu ba rejistu. Sé mak la prenxe kritériu ba rejistu, kontinua suspende ninia prátika arte marsiais sira. Kontinua suspende ninia atividade sira. To'o sira kumpre rekizitu sira ne'ebé maka Komisaun Reguladora Arte Marsiais fó sai. I kuandu la kumpre, maka ne'e labele treinu. Sé mak la prenxe rekizitus, labele halo treinamentu. Sé mak prenxe, ita autoriza para sira halo treinamentu. Arte marsiais organizasaun tolu ne'e, ita rejista 576, 576 sentru treinamentu ne'ebé ita identifika iha fiskalizasaun tuir ne'ebé rezolusaun númeru 45 ninia mandatu ne'ebé fó ba ami, ita identifika 576 sentru treinamentu ne'ebé rejistadu i prenxe kritérius. Maibé para atu reativa fila fali prátika arte marsiais ne'e depende ba kondisoens. Kondisoens iha ona ita bele haree. Polítika i kompeténsia iha Konsellu Ministru, ne'e. Konsellu Ministru mak halo desizaun bainhira maka bele reativa, maibé depende ba situasaun. Governu preparadu para atu fó resposta ba desizaun saida de'it mak governu halo. Entretantu, KRAM rejista ona sentru treinamentu grupu arte marsiál PSHT, IKS no KORKA, hamutuk 576. Sentru hirak ne'e KRAM identifika no halo fiskalizasaun tuir mandatu rezolusaun governu nian, bainhira iha ona kondisaun bele reativa ona grupu arte marsiál no grupu arte rituál. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.